Byddem yn mynd i edrych yn agosach at wastraff niwclear a sut y caiff ei reoli. Nid oes llawer o wastraff o'i gymharu ar ynni yma'n niwclear yn ei gynhyrchu. Mewn gwirionedd, niwclear yw'r unig sector sy'n tracio, yn reoli, ac yn talu am ei wastraff ei hun. Mae modd reoli gwastraff niwclear, ac mae'r holl wastraff lefel uchel yn y Deyrnas Unedig yn cyfateb i faint tabled golchi llestri fesul person. Pe byddwch chi'n storio holl wastraff lefel uchel y Deyrnas Unedig mewn un haen, byddai'n gorchuddio 1,465 metr sgwar, neu chwartar cael peldroed. Mae'r gwastraff o losgi tanwyddau ffosil yn stori wahanol. Mae'n ryddhau llygredd aer sy'n niwidio ein iechyd ac mae'n gynhyrchu alluriadau sy'n achosi newid yn yr hinsawdd. Mae angen oeri rhai mathau o wastraff niwclear yn reolaidd am y blynyddoedd cyntaf. Felly, maen nhw'n cael eu storio mewn pyllau mawr i oeri dros amser. Ar ôl oeri'r tanwydd sydd wedi cael ei defnyddio, mae'n cael ei rhoi mewn casgenni wedi'i selio, sydd wedyn yn cael ei storio uwchben y ddaear. Yn y dyfodol, cynigir bod gwastraff yn cael ei claddu'n ddwfn o dan y ddaear mewn craig sefydlog, i gynnol ei sefydlogrwydd am filoedd neu filiynau o flynyddoedd hyd yn oed. Bydd nhw'n cael ei amgylchynu gan glai neu sment, fel haen ychwanegol o ddiogelwch. Mae angen storio gwastraff niwclear, ac mae systemau newydd yn cael ei dylunio a'i hadeiladu i greu storfan ddwfn o dan y ddaear. Byddwn nhw'n aros yma mor bella phosib oddi wrth pobl anhymgylchedd. Mae gwyddonwyr bob amser yn chwilio am ffyrdd gwell o reoli gwastraff niwclear. Maen nhw'n ceisio lleihau faint, dod o hyd i ffyrdd eraill o'i defnyddio, neu i wneud yn llai newidiol dros amser.